Hola, ¿cómo estás? ¿Sabes cuál es el uso correcto del aceite de cocina usado? Tranquilo, yo tampoco lo sabía, pero empecé a tomar la iniciativa y a seguir la estrategia de cuidar mi planeta y entendí el beneficio que puedo realizar. En la ciudad es importante tener un adecuado uso de aceite de cocina para poder mitigar daños ambientales abruptos, principalmente en los recursos hídricos, el suelo y la salud humana. El uso correcto al utilizar el aceite de cocina es primero dejarlo enfriar y luego depositarlo en una botella de plástico con tapa. ¿Cuál es el beneficio? El beneficio más notable y de sentido común del correcto reciclaje y recogida del aceite es su repercusión en el medio ambiente, pero también significa un gran ahorro a la hora de hacer reciclaje de aceite para reutilizar en calderas o calentadores, ya que constituye una fuente de combustible ideal. Otros usos que derivan del reciclaje de aceite es la elaboración de velas, cremas naturales, jabones, lubricantes, pinturas e incluso para generar energía eléctrica y la producción de biocombustibles como el biodiesel. La nueva conciencia en torno al tema ha hecho que existan lugares específicos para poder depositar el aceite usado, como por ejemplo los llamados puntos limpios o puntos verdes, que se pueden encontrar en municipios o ciudades. Al dar ese granito de arena y poder ayudar al ambiente, evita que estos aceites sean vertidos a sistemas de alcantarillado, reduciendo el riesgo de que los mismos lleguen a ríos y mares, siendo una fuente alta de contaminación, ya que forma una capa que impide la vida de las especies acuáticas y también, obviamente, daña nuestro ecosistema, suelos, entre otros. Yo entregué mis botellas en la Secretaría Distrital de Salud y en el Centro Comercial de Centro Mayor, el cual es uno de los sitios que respalda la campaña Aquí empieza el río y no lo contamines. Es hora de tomar conciencia y tomar la iniciativa por nuestro planeta.